Sual tur pawhin, fel tur pawhin ṭhat lai hun hi a nuam ber a. Dilo ding ahi zongin ah, dik ding ahi zongin ah, khangno hun pen a lem mahmah lai tak ahi hi. Chu lai tak chu Pathian hian a hnung zui turin min duh a ni. Tua hun lai tak pen Pasian in a nungzui dingin hong deih mahmah hun ahi hi. Tar hnua fel te, tar hnua sual te hi chu awmzia nei thui tawh lo a. Tehkhit cianga hoih te khawng, tehkhit cianga gilo ki te khawng bangmah ma sawt nawn lo. Chuvangin kan ṭhat lai lai takah kan thil tih hi a effective em avangin Pathianin a rawngbawl nan a duh a ni. Tua hi manin i khangno hun lai takin ah i sep khat peuhpeuh pen active mahmah hi manin Pasian in ah i khangno hun ong deih mahmah ahi hi. Kum 25 ka nih aṭangin Pathian hnung vawiin thlengin ka zui a, ka la zui a. Kum 25 ka phak a kipan in ah Pasian nung tu dong ka zui a. Kum 22 le 24 inkar chhovah love song sa in hun ka hmang a. 22 le 25 kikal sungah ihna la ngaih, kingaihna late ka sa hi. Ka love song sak lai kha nangmahni ang rual hi ka ni a. Love song ka sak lai takin ah nomau tua kong muhte gualgual ka hi hi. Mizoram mipui ka hla hre zawng zawng ṭhalai rual le naupangte, nu le pa tam takte kha an hringnun kha ka tibuai hle a ni. Mizo gam ah ka mipite, khangno ahi zong, nupi ahi zong, om khempeuhte pen ka la tawh tampi tak va susia kha hi. Chumi avang chuan mi tam tak thinlungah Pathian fak chakna aiin love song sak chakna a tam ta a. Tua hi manin mi tam tak i a lungsim sungah, mi tampi a lungsim sungah Pasian phat sangin ah love song sak ding pen a lungsim ah om mawk uh hi. Tichuan Pathian chuanin 2004 ah July thla ah min ko ta a. Tua panin ah Pasian in ah 2004. 2004 July. July kha, tu kha lian ah maw, ong sam ta in ah. Tichuan July ni 22 zanah chuan ka inhlan ta a. July 22 zan in ah ka ki-ap ta a. Tichuan kum 24 chho bawr aṭangin rawngbawlna chu ka ṭan chho leh ta a. Ka kum 24 a kipan in ah Pasian nasep ka kipan to a. Pathian fakna hla ka sa a, testimony ka sawi bawk a. Pasian phatna late sa in ka teci pannate tawh ka sep to ka kipan to hi. Ka ṭhalaipui tam tak ten Lal Isua hnung an zui phah a ni. Ka lawm ka gual tampi tak ten ah Jesu nung zui lo uh hi. Hallelujah. Amen. Pathian chuan kan dam chhungin min hman chu a duh a. Pasian in ah i nuntak i dam lai teng ong zang nuam a. Mahse, theihna kan neih san lai ber, kan ṭhat lai lai hi min duh ber a ni. Tuate lak panin ah i khangno hun lai tak pen ong deih penpen hun ahi hi. Worship kan neih lai khan in zuang zawk zawk a ti hian in ti a. Worship am lai takin ah hi dan in ah i diang ziahziah a. Kan pastor te, kan kohhran upa te chu an zuang peih tawh lo. I makaite, i siate pen diang nuam nawn lo mawk uh hi. A chhan chu an upa tawh a ni. A hang in ah amau upa ta ahi man uh hi. An theihna in, in theihna kha a pha tawh lo a ni. Amau i hi theihna in ah ei siamna i hatna pen ban nawn lo mawk hi. Chuvang chuan i theihna sang tak mai kha Pathian tan hlan la. Tua hi manin ah na hi theihna, na siamna a sang penpen Pasian ap in. Amen. I theihna kha a lo tlem hunah Pathianin nasa takin mal a sawm dawn che a ni. Na hi theih lo, na sep theih nawn lo hunah Pasian in nakpi takin thupha ong pe ding hi. Vawiin hi naktuk hlimthla a ni a. Tuni ci pen zing ciang a ding i muhkhawlna a kha ahi hi. A lim ahi hi. Vawiin i hman ṭhat chuan naktuk ṭha in a lo hmuak che ni. Tuni na hoih takin na zat le zing ciang nuam mahmah ding cihna ke na hmuh theihna ahi hi. Thusawi tam turin min ko lo a, ka duh tawk ṭep tawh a. Tampi tak gen ding ang sam lo na ciang ua hun dekdek ta mai. Hun ṭha tak min pe hi ka lawm em em a. Hun manpha nong piak man unah ka lung a dam mahmah hi. Rei tak, chawlhkar khat emaw, ni hnih ni thum tal te chu Pathian thu in hrilh theih a chak awm em em a. Hun kal khat emaw, kal hnih emaw ci kha Pasian thu kikup khawm uthuai mahmah na ven. Pathian in hun ṭha min peng a, chutiang hun chu la thleng turah kan beisei dawn nia. Tuaran hun hong tung ding a, Pasian hun hong pe ding hi ci ka lamen mahmah hi. A tawp berna tan. A tawpna pen a dingin ah. Khawvel hi hlim takin chen la. Leitung pen nuam takin a nuam thei pen in te om in leitung ah na nun sungin. Khawvel erawh in i nunah hlim taka a chen che phal suh ang che. Leitung nate in ah na nuntakna sungah mun a lak ding pen phal kei in. Amen. Swimming pool ah i kal a, tui i cheng a. Tui bualna zika na paina tui i va bual a. I swim a, tui kha i swim a, kha kha a nuam, i enjoy a ni. Tui pen i pek a nuam i sa mahmah hi. Mahse tui zawk khan a rawn swim let che chuan i thi dawn a ni. Tua na tui na nang pen hong swim le pen a si ta ding hi ta hiang. Khawvel hi swim la, tui erawh chu in swim tir suh ang che. Leitung pek in la, leitung kipek sak lo ding hi teh. Amen. Hallelujah. Hlim takin, tluang takin Dallas ah te pawh in zuk kal ang a. Hoih takin, nuam takin ah Dallas ah zong na va pai ding uh a. America ram Kristianna tluchhe mek hi keini hnam ho hian kan tungding leh thei a ni tih Pathianin min hriattir a ni. America gam ah tapiro nuntakna a kian niam lai takin ah ei tengin ah i tungding thei kik hi ci pen lametna i nei hi. Kohhran thi mek tawh hi Pathianin keini Zomi hnam kaltlang hian tundin a tum a ni. Pawlpi a niam a ke kik sate pen ei Zomi ten ah i dingtang sak kik ding hi ci na i upna a hi hi. Sap ṭhalaite club ah an lam a, an zuan zawk zawk lai hian. Mangkangte pen club khawng ah a lam a, a diang ziahziah lai takin. Lalpa fakin i zuang ve zawk zawk ang u. Topa fakin diang ziahziah ding hi. Amen. Ka lawm e, Lalpan malsawm rawh se. Lungdam e le, Topan thupha pe ta hen.